Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Wangalizi watru, assalamu alaikum. Taarifa habari ipangiha heze mada zinu. Omdjoleko liwa wana ufanyishiha ye mfumoraru ya leo harumwa emasiwa yontsi. Msomo uhusu wo uvirilizi wa ze bandari ngauendeleao harumwa omdji wa ezi wa Moroni. Ele jumba la biashara na sanaa ha pvwadzima na mashama ya saya wafanya maboneso yahusu ze hazi za sanaa na utamaduni. Hamara ya saya, assalamu alaikum, ngaripvo taarifa habari hawonesa uka omdjoleko liwa wana ufanyishiha ye mfumoraru yinu. Izo watsasi habari wahatru watanabahi ndo uka wana wadjitekeleza ha windji harumwa emajumba ya msomo hunu Moroni. Wende na urenga ze barnamaji za msomo na urenga wajau ye mijarada ya waladhimu. Azar Mbaye na Shadali Bwana, mapicha ya Ahmed Nassor. Hama de namna ya hantsiwa, wanazioni wahe majumba ya msomo, re ya malipvo, re ya sirikali, wadjitekeleza harumwa emajumba ya msomo yahao ye mfumoraru yinu. Iho koleji ya Kule, ze hazi zika ziwashiha harumwa omrekebesho ze orodha za bali ya wanazioni, hapvo emadhwamana watanabahi ya uka ngapvo wana taabu wadjiri. Ye hazi tso ya kikawaida yinu ngedjo urenga ntsihu mbili, ulawana ne mudiru wahe le jumba la msomo linu. Haizo wawafikiana ya uka ye misomo ngaidjo hwandisa eyaho wa kabili. Wanazioni wandjia leo, sha tsi tsahe mafundi ya ukaya ze cours ngazidjo andisa à partir ya jeudi, vendredi. Ili leo hundra ye tarehi iyo, jeudi, vendredi, ni yatswandzihwa yandzihwa, eni liste yaka ketsi complet, ike complétewa, ile mafundi wadjuwe ka wandru wanazioni wahao, ngwandisao ze cours zahao. Eli rafanya hunu likoli, ramba ukaya emploi du temps ketsu changer, ya mwaha jana ndiyo rumia unu mwaha. Iyo hindri, ili, parce que tsiono tsi santé uka ngapvo mafundi wakwenda walinde privé randzi, indjie, wande wantezelera za ola, nge wadje wadotabisha wandru hunu. Apvo ngapvaha, e privé ngedjoka udunga e public, sha tsi e public ketsu dunga e privé. Harumwa le jumba la msomo la malipvo Mwinyi Baraka, wanazioni wakaupvirana ili haina mdzima yarenge ye barnamaji yahahe. Harumwa emajumba ya msomo mshindzi, Kule 1 na Kule 2, wanazioni wadjitekeleza ha windji wadungana ne madhwamana wahao. Iho Kule 1, ye madhwamana wahe le jumba la msomo linu, wahanyisa wanazioni ha mabaki ya mayili. Walo e klasi ya mwando, ya pvili ne ya tsanu, ngwadjo dosoma ye matrasi, walio ye ya raru, ye ya nne ne ya sita, wadosoma ye madjio. Ngapvo mndru hamwe likoli yangu yo kana, pvo ka groupe, ngapvo groupe A, ngapvo groupe B, wao djidjuwa, leo rikana ye mafundi, nikwanika ze fourniture zahao, ze cahier zahao, ile groupe A wadje pvo trasi, e groupe B wadje pvo djioni. Haye fulano ilio pvanu leo, ngodjuwa ma parents, rentrée paka wakie de school, rentrée ya wanazioni, leo ndo watsahao, wadja wadjuwe, eba wao watsudja pvo trasi, eba wao watsudja pvo djioni, mimi ukana programme ikao yoka fixe ambayo ikaitabisha wanazioni. Leo raka hulinda wanazioni, wadja, alhamdulillah. Wapvo, c'est bien passé. Rikubaliana na ma parents, mbazi wafanya ziwastahiki quand même. Mana wapvehe wana wadja, alhamdulillah. Seulement ngasina mna problème aritaabisho pvanu. Jusqu'à maintenant, ringia likoli, wana wadja, sha ngasina problème. Hauka likoli yahatru rangu kara karo ha vacances. Bila jabla ringe fanywa o taramo ngi arihundre isa isa, et pourtant, je pars sambata aba ke djafanyishe. Donc, pvapvo ngasina classe zilo très insuffisant, mana classe ndraru ndelo nazo hunu basi. Pvapvo karisijua ngaridjo fanya hazi dje, alimradi ngarifanyo hazi namna ridjo ko ntrini ne rahistamilia wali watimizi hazi. Habesheleya, ye tarehi yaho mtihani wahe mezi miraru ya mwando ngaudjo handisa ye tarehi 17 ya desambru kabili, na ye madhwamana wahe majumba ya msomo ngwaparwao wavirilie ye mafundi wasomese ze mada za ladhimu ye mezi miraru idjao kabla yaho mwandiso waho mtihani unu. Harumwa lesiwa la Mwali wajau, omdjoleko li ufanyishiha ra harumwa ze likoli za nafsia ri za sirikali. Stawi ya Zakaria na Chana Mohamed El Amine wavirilia harumwa baadhwi ya majumba ya msomo yahe lesiwa na rienshi zo ikao wazitanabahi. Baanda ya omdjo likoli wa mafundi ikao ukao hentsiwa itarehi 22 ya omwezi wa septembre, wakati upara wa iwanazioni ya wawonda malikoli imfumoraru inu. Harumwa emajumba ya misomo mbali na mbali ikao rayavirilia, iwanazioni wajitekeleza mauri de mafundi. Ha wakati ikao, amba harumwa emajumba ya misomo ya sirikali, imadhwamana ya iwana wajitekeleza ili onda urenga izibarnamaji za iwana wao, umsomo uisa uhandisa harumwa emajumba ya misomo ya kinafsia. Ulawana na emafundi, ngwaonesao ya ukaya izo anzima zontsi zirengwa, ili hautsaha omwaha wa msomo unu upvire bila taabu idjo kao yontsi. No wasi rahibu wasi karina retard tsena. Apvo wandru dja pia, apvo leo ino de suki ya la rentrée, apvo wanazioni na emafundi yisa rijitekeleza kapvatsi taabu, la rentrée ifanyisha uzuri. Izi ndrongoo pia zisasanganya be ndjo ilo amba labda ngo baadhwi ya wanazioni labda de kaka wa ilo amba lazima wangina zikayi zao wake tayari vraiment. Labda nika ngo ndrongoo ya kazi, ya ndrongoo kaya kiri, labda iwe kamba ngo wanazioni, kawakashinda wapvenga zikayi zao, au ilo pvamana leo wanu ngwadja wasomi. Be ndrongoo pia, condition pia zisasanganya kapvatsi taabu. De uyesheleza ya uka, idaula ya Komori, warenge ya anzima ya utria ndziani barnamaji za hatsaha ujadidisha umsomo harumwa ujimlifu wemasiwa ya Komori. Ibaki de ujua, eba watsostehi ili katiba ikao walisinya baina yao na intersyndical ya mafundi ili hautsaha utrawa umzio msomo harumwa omwaha unu. Iho Ndzuwani wanazioni wandjia wajau watasi habari wahatru watanabahi ya uka le jumba la msomo la sirikali la Hombo kalidjabulwa. Zahir Ahmed na Said Ali Hashim, maelezo ya Nahyan Yusuf. Zimadrasa ravira harumwa omuji wa Mtsamdu rangu za sirikali hata za nafsia, mfano we madrasa ya ntsini ya Shiwe, lycée ya Mtsamdu, Islamique, nene madrasa ya ntsini ya Shababi, wanazioni wajitekeleza ha wengi, pvwa wandisa usoma, na wao wajiviwa na mdjo likoli unu. Vavo na wanu wantru wabwa wanu wantru jivwa mana wantru ja, wajaona na ulo wakati mwengi wantru kawaona na vanu vacances va ntrini. Wanu wantru wabwa wanu wantru para waona na ulo wajiliana. La rentrée hangu juste endelea feti. Bah, à vrai dire, je sais pas, mais tsikana hâte Sofia uregea l'école. Mafundi ewa, maidi ya répondre, mais c'est bon. Harumwa e lycée ya Mtsamdu, kula mwanashoni asidjangalia harumwa uridhwa ikao, ndo tsomwanyesao pvanu atsonda asome, baadhwi wasipara na taabu, na wao wasidjipara wadjibu, ondo djitekeleza mbele za wantru warekebeshao taabu zini. Yani, de classe na velo hayani. Na kwa intsi ya mori, tsoka de harumwa inu hunu beja sidjipara basi velo excellence, yu tsuko tsako dja attendre nayo. Hulawana na umudiri we madrasa ya Islamique mdjo likoli ufanyishiha na unu mwaha, warenge anzima za nyumeni. Barnamaji retria de ya ikari yandisa rangu mwaha jana, wasi ro towa kuru, wasi ufanyisa kuru, zikaumbana zo livwa na i direction, kuru za mathématiques, kuru za physique, pvwana kuru za sciences mbapvi mafundi wo ufanyisa na jao, français, pvafundi mbana wo ufanyisa, wasi mwaha unu, risa rizirenge rangu au début de l'année, amba ris'engager baadhwi ya mafundi, waja twalishi wanazioni, au sein de l'établissement, ili rishinde ripare résultats zitsokao ndjema harumwa ze examen, ka Mwenyezi Mungu apvendze, insha Allah. Harumwa e madrasa ya ntsini ya Hombo, wanazioni kawangia likoli zini de baanda udhwamana wa lishirika lakapvolwa warengeledze likoli zini, kawalipvwa de wabaye milongo. Ngia tsongese vani ni ukamba udhwamana fanya ndo kafikana na mwaha jana, angu mwaha jana akari va promesse, akari va promesse mba tsokare l'école mwaha unu, be uvona jani, ndisa basi na ntini l'école za bwana, jasi na mane, jusqu'à maintenant, kama djwa mpesa zahe, asiya, sasa kavuna zo de mana ya zafanya retard. Siku ya handa ini ya mdjo likoli, uka ushabaha wanazioni na mafundi waonana ile ujiliana. Mva mradji wa taarifa habari, msomo uhusu uvirilizi wa eze bandari ngauendeleao harumwa omdji wa ezi wa Moroni. Utrilwa ndziani na Interpol, ngauendesiwao ni wataalamu wo pvondze, na ngauharamiao mali ne udzima wa Europa, yaani Union Européenne, ha lugha ya shimanga. Shafa Maruf na Ibrahim Kawabo waka hadhir. Umuhimu waho msomo unu, wendesiwao ni wataalamu walawa Nairobi na Lyon, ndo ushinda waendjeze maarifa yaho wandru hazi walio ho port. Randzi le jeshi, huwaswili wandru hazi ya Moroni Terminal. No msomo unu, ngodjo wasababisha washinde wadjihifadhwi ne zitrendwa za kifujari zidjirisiziwao ho baharini. Ni maha ya mwiso yanu, zitanabahilwa ya uka wo ufujari udjirisiziwao ho baharini wende na urenga nvuu harumwa le bara l'Hindi. Na zinu nde zasababisha e sirikali watriya ndziani ye anzima inu ili wawane ne zitrendwa za kifujari zidjirisiziwao ho baharini. Ngariparisa umsomo ikao usa urumisha mwe dunia. E bahati yahatru, sisi ngasi ma proactif, amwe ze ndrongoo zinu. Na sisi nikilo, manda ne chef wahe daula, le ministre de l'Intérieur, ritsane, ritunde, rifanye umsomo, rikane zana, raha ze ndrongoo izo zidja waswili. Iyo nde hamu ndro niyo, sisi ngandjo rike ma proactif, ile ndrongoo zipvirao iho, kanga zipvirao Mozambique, hau zipvirao Tanzania, hau kanga zipvirao Kenya, hau Bushini, isiwaswili mwe ntsi yahatru. Ngariwanao, mongoni mwa ze ndrongoo zinu, undo msomo, ikao lazimu rike nuwo, ili hautunda, rike hashiri, watsidjiri ndrongoo hama ndizo hunu Komori. E misomo dja mada inu, ngedjo uruhusu owarenga funvu wakane maarifa zaidi husoni mwa ezitrendwa zidjirisiziwao, ili washinde wadjihifadhwi na wadjau wahifadhwi owakazi. Ele shama laho walozi ha usharikiana ne wizara ya ulozi wabo mkontsi wa ufikiriya wo muhifadhwi ye bahari. Baanda yapvo ngapvodjo hwendelea msomo wa ntsihu mbili undjiao harumwa wo muhifadhwi ye madini ya baharini. Salima Amadali na Ibrahim Mkabao. Mashama 23 ya midji ya kilozi, wanashama wahe le kungumanyo liparwao MOSC, ndo warenga funvu harimwa e shiwandza sha hazi shinu, ili utria mhono le katiba la bahara, ye hifadhwi yahe ze bahari. Le shama linu mengoni mwa ze faliki zahao, ndo ushinda wavirilie ze bahari, ili owandru wafanyao hazi harumwa ze bahari, washinde wahifadhwi wo ulanga wo baharini, na ne maadini ya bahara ye bahari. Ndani ngarisomisao owalozi waelewe ye namna bidi warekebishe bahari, yo nde ya mwando. Ya pvili ngaronesao, ngarisomisao walozi ye fasiri yahe ye bahari, ne hele bahari iko ukaya. Leo haina mndru adjo kaya, eka havuriza bouteille ya plastiko baharini, yapvo ngodo na humenya. Eka hadja harila mini, yapvo ngumenyo. Sha ngaronesao ze hatwari ikao ndo zilio. Eka mndru hakaza wavu ika kodja ladhimu, yapvo ngomenyo. Yapvo yo nde ndrongoo ya mwando rayandisa rangu ngasina takriban maha miraru pvanu, udjuma utsosomesa walozi wanu. Mazama yanu apvaha, wala ikao ndo raka wasoma, sa wara nde hama dhwamana, kiasi hukaya apvaha wo ndo warenga ze ndrongoo zinu, wazendesao. Ngwandjiao midjini, waeleze mazama mandao, ye mazama raka randisa yakaya mazama mfukare, no apvaha ngao 23, hasibabu hindri ndapvo ka wala waelewa, ye mazama mfukare mwando waelewa, ngwandjiao na hueleza, wasa ngwaelewa, ngwadjao we wangaria. Yapvo ngaridjo utsaha, o mkontsi unu, ende hata ubasauhe, ili weleze mazama mendji ya kilozi ikao nde yalo pvanu, ne mikontsi mindji ikao nde ilo pvanu, ili waelewe nde pvahanu pvwadzima, ili wahifadhwi bahari, ili sontsi pia ridjo hundra ze manufaa. Le shama linu, lofanya hazi wadjau pvwadzima ne wizara yaho ulozi, ili uhashirisha ha undro owalozi, e namna ya ladhimu wahifadhwi wo ulanga wo baharini, kabla yaho mtrio ndziani ye pula ya maendeleo yahe le shama, haini wakati le katiba lidjo trilwa mhono. Na mkutano wahao na mazama ya kilozi yalio ohoroma ye bavu yahatru, ani Tanzania, Mozambiki, Kenya. Apvo ngapvo mazama ya kilozi ho tsena, walio wananyao, walio wandzani wao, ikao ngwafanyao hazi pvwadzima. Ani ngwaona mionano yao pvwadzima, ngwaona mikontsi yao pvwadzima, ngwaona communication ndzima, ya uka leo eka ngapvo problème hunu yahusu ndrongoo za kilozi, washinde wajuze walo hula pvahe wala, wawajuze heli ikao ndo waonao maswilaha nane heli ikao ndo waziishiao. Le shama lofanya hazi wadjau pvwadzima ne le kungumanyo liparao Sautana lahe Afrika, ikao liwasaidia zaidi ya milioni 2 fedha ya shikomori, ili watrie ndziani ze barnamaji zahao, ha niaba ya uvirilia ha undro ze hazi za kilozi, na na uhifadhwi ye maadini ya baharini harumwa entsi. Ubulwa ye mfumoraru ya leo, mkontsi wa ufikiriya wo mwano ne mabadiliho ya hawa ne namna ya ukingiya zidjundu mbali na mbali. Weyaka ye Komori no ntsi ya zisiwa, apvo ikalantsiziwa na hatwari zindji. Hurenga hadhari ngiyo wadjibu. Takfin Ahmed, dhwamana jimla wa COSEP, idara ishuhulihanao no mkayundro wa wakazi, nguriniko windji wa maelezo uhusu mtrio ndziani wa mkontsi. E atelier yinu ifinansewa ne Union Européenne, harumwa mécanisme yambwao TAIEX. Inu mécanisme rapide, souple, wanika wandru ze moyens financiers, ili wa organiser activité. Sha sisi ritsahu harumwa ze activité, parce que ngamdjuwao ukaya pvanu leo, COSEP ifanya majumba na Ndzuwani, Ngazidja, sha yayo kayadjatosha. Iladhimu rikane no wanadamu walo na ilmu ya ufanya eze hazi, e namna ya ladhimu. Donc, ye formation yahe personnel, iyo mengoni mwa ze priorité za Direction Générale de la Sécurité, en fait, civile. Ya wakati wafanyishiha catastrophe, crise majeure, ngapvo ndrongoo zindji ladhimu wani zifanyishihe. Ngapvo service zindji, ikao zo undjia harumwa wafanya activité. Sha apvo ngapvo ndrongoo ilo muhimu, ndrongoo inu hindri, de coordination yaheze ndrongoo iladhimu zifanyishihe. Ye wizara ishuhulihanao no mrekebesho wahe mabari, ibua mkontsi wa ufikiri djumwa ye mahutadjio ya hulanga, wataalamu wa uvirilizi wa hulanga wahe le bara la Afrika, ngwadjihundrao pvanu ntsi dju, ha utrinya ushiuno eze hazi ziendelee ndro. Cellule ya cartographie ini institution ya nyumeni yakantsi mwaha jana, ha hudunga ezi recommandations izo zalawana ne ONU Habitat, be kadhalika ne COP 21, i barnamaji iloka i sirikali ya Komori itria muhono. Wakati ratria muhono rahantsi zikao izo, na radunga zi recommandations zinu, awe Commission de l'Union Africaine wakubali i adhésion yahe Komori, iyo nde mana harimwa eshikao shahe zintsi 14 zahe Afrika ya Swahili, apvo rakubaliwa, rarenga fuvu harimwa e barnamaji ya pvili inu. I Commission de l'Union Africaine, na i Commission ngwawo wahe pêche, ngapvo i Institut INSED, Institut de Statistique, ngapvo cadastre na idara za mbali na mbali. Watwaliye, wadéveloppe izi barnamaji zinu ili waelesheye sirikali barnamaji itsotsongesa intsi ipare manufaa yahe zi barnamaji jumla zinu zahe Union Européenne na Union Africaine, ili rishinde riwane na izi taabu, rishinde ripare zi faida za hulekedza kade mva wahe ya maji, kade mva wahe izi écosystème, na he kade mva wahe hawa jumla. Iyo mengoni mwa ezi mfongo raja pvanu, wandru waje watwaliye. Ngapvo wandru wazirenga nde ya handani, uli nde muhifadhwi wahe ulanga jumla, nde huhifadhwi yahe maji, yangaridjuwe ardhwi ya Komori, ngapvo maji, ngapvo emiro, ngapvo ezisima, ngapvo ya tsatsaya, apvo eladhimu wandru wazunguhe ezi taratibu indri nizidjofanyishiha, halafu wajau nde barnamaji yahezi données, i Komori ya maadini alo nayo, upande yahusu ulanga, upande wahusu maji, upande wahusu ujumlifu wahe ardhwi na ndrongoo fulani. Kadhalika, rishinde ridjuwe mahutajio. E mahutajio ya lazimu riyaparise, ili rishinde ridjibu i barnamaji ni he namna lazimu hindri. Ngarendelea ne taarifa habari. Yele shirika la Comores Telecom lihudumu ye mfumoraru yinu mkontsi wa kitangazaji. Ye mada yakaudhukurulwa nde yahusu ye fibre optique yahe lesiwa la Ngazidja ne la Ndzuwani. Rangu ndo mwezi wa février pvwafanyishiha umenyefu mara 11, hata mpaka ndapvaha wandru wafanyao ye sabotage harumwa ye fibre optique kwatsudjulihana. Comores Telecom ngwahutajiao msaada ili washinde wadjuwe wanadamu wafanyao ufujari unu, naye udjoshinda haparisa wandru wao, udjohundra bambu la milioni 3. Ndo uka renge shabaha shini hu usiku wa leo inu rionana, ma chef de département, wananyasi ikao ngamwaonao pvanu, na ne directeur financier ikao nge pvanu, ya ukana leo rika udja rifanye conférence, ridjuze wakazi, ro walo hunu, ro walo pvondze, wadjoka urangalia pvahanu, wadjoka urangalia wakati udjao, ya ukana leo inu rionana rihadisi concernant yaheze câble zahatru ikao ngazendao na ungulwa. Ndo ukana ritanabahi ya ukana ye miezi ya mwiso zinu, zinu tsi ndrongoo zandisa nyumeni sha zandisa hale, sha ye miezi ya mwiso yinu ze ndrongoo zinu zende na urenga nvuu halisi, harumwa hungua ze câble za Comores Telecom. Ndo ukana wana ma journaliste mlo pvanu, ndo ukana hali rika uyelewa, ya ukana hunguwa ze câble, parce que wandru waka urenge shaba, woshipvo ho pvondze, wenda uhuza bo fanga ndrongo zindrwadjina. Sha pvaha inu ridja karitsurumia shaba isho ngarumiao fibre optique. Donc, ngamfikiri ukana, ye câble yetsi câble kunge lazimu mndru ngwende ihundre mana. Sha risenti ya ukana inu sabotage, ifanyiwao ye ntsi, ngari tsena ngaifanywa Comores Telecom. Ikao ngaritungo pvwa paza wenda usoni, ze ndrongo zinu pvo zidjiri tsena ngaziredjeza ulingoni. Zifanyishiha Ngazidja, zifanyishiha Ndzuwani, na umdjuzani pvanu ya ukana ye directeur général hende na urenga décision ya ukana haina mndru ikao ngudjo henda na uvumbua wandru wanu, hau ya uri permettre rishinde ri identifier wandru wanu, ngapvo bambu ikao ngaridjo mwindemniser 3 millions de francs comoriens. Riheze mapesa yao ya ukana haina mndru ikao ngudjo henda na uri permettre ri identifier wandru ikao ngwarifanyao ze twabia zinu, ngaridjo hwenda na umrécompenser 3 millions de francs comoriens. Ile jumba la biashara na sanaa ha uwadzima na mashama mendji wabuwa emiwango ha ufanya maboneso yahusu ze hazi za sanaa na utamaduni. Waka hadhwir idhwamana wahe Meck Moroni no wahe ANPI. Na ridunge maelezo zaidi wadzima na Nourdine Said ne mapicha ya Ahmed Nassar. Mazama, mashirika ya kinafsia yaho wandru wahe ze hazi za swanaa, upisi, dima na hazi za saya hama ndele bundo, warenge funvu harumwa le shezo boneso la hudumlwa ho munasaba waho usiku wa uhashirisha ujumwa ze hazi za mdjirumo. Tsidjiviwa haku, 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 ngo shindru shinu shadja shabulwa, djeri onese ze hazi zahatru. Tsidjona ahulo wananyasi wakantsi mihono mibure, wadje wadunge ze hazi za mhono zinu, no tsi paka nda inu, omuhimu risoto wo mbure, wadje wadunge ze hazi, haina hazi ya mhono wadjo idunga, nano walo likoli, watsidunge likoli bahi sha na wadje wadunge ze hazi ya mhono ba mwanadamu, mwanamshe haku hazi ya mhono. Ngarambuwao izo mwakandza mrifanyie, ni hora lazimu rende. Donc, apvapva nani watsuka uridjuwa, sha apvapva ngwadjo ridjuwa, hesa zatru zinu, ili ze ndrongoo zatru zende usoni. Na zinu ngazidjiunganyao ne faliki yahe umoja wahe majumba ya biashara ya Ngazidja. Faliki ya Chambre de Commerce leo, ndo tsengeleza Chambre de Commerce hama mabavu ne midji. Ngasi na shishiyo dja nguvu, oharumwa wanazidjana, no wandru washe, namna ikao ngo uka leo, inu mdjo kangena mwana wa hazi, hau ngwandzo asome mwana wa hazi, hau ngwandzo andjie oharumwa secteur ya tumo, itsoko yontsi lazima rike karibu mwana. Ika shabaha ya uhashirisha emashababi watsuhundrana na misomo ya juu, nano watimizi ye misomo, ujumwa ze namna za uhundrana na ilmu hau mali ili ujibulia mashirika. Randzi ye masanduku ya mali, hama ndo umoja waheze Meck, hau ze barnamaji za ubasauwa omjibuliyo mashirika. Formel, izo kweli, atsoshinda ajibasauwe, be haika aja ajiformalize, harumwa ye majumba kamba formalize ze habari zahe zinu, atsoshinda bénéficier zinu ngo barnamaji mbali na mbali zitwa kutuswa na idaula, ikamba uja. Ngerona mathalani APIL, ikamba ya appui ya industrie, ikamba ika kusi enregistré, kusina registre de commerce kuna udjo bénéficier. I PIDC, harumwa i concours d'affaires CPA, ika kusi enregistré, kuna ushinda bénéficier. Nena barnamaji mbali na mbali, pvapvo wasi ridja djervelehe message, na ushangiria na onesa mangeri moja na wao, na kula initiative, djama nde inu, nge muhimu. Ngero nao insi. Harimwa wakati ikayao ye ankiba ya dunia ngiyo ipvilili juu hasibabu nde nkodo ya Ukraine ne Mrusi, hotini ya shiuno le dima omva waheze swanaa ne ze hazi za mhono mbali na mbali, ngizo muhimu ili utumaini mjikimu wa shahula na wa ankiba. Monano baina ya wizara ya ze habari za ndani ne maliwali ufanyishiha emfumoraru yinu waka utwalia djumwa omziyo eze sakara ne mashuhuli yatsifanyishihe harumwa omwezi mtukufu unu wa Rabiul Awal. Emaliwali waonesa uka ngwao tayari ya usaidia harumwa omwano ne embwana inu. Yantsi ukaya emaulida kayadjazilwa. Aima, emfumontsi ne mfumbili ya ilo muhimu ya maulida wandru wafanye maulida yontsi pia. Na usiku wa férié. Sha ye maulida kayazilwa kafanyishiha, sha ila ukaya la maulida ya dhuhuri, na ila kawo wandru za sirikali, kwatsandza wende kwatsonda hazini, hama de hayasa, no, yo ndo, ndrongoo iyo, unu mwaha kaitsandza ikaye, ilazimu wandru wa sirikali wende hazini, apvo ngasi obligé basi. Ripare mazefu wa mdji. Ripare ne mamera ikao, hayina préfecture ngiyo na mamera wahao. Mana mimi ngamtsoamba, par exemple, unu préfecture ya centre, ngamina mera nne. Lazima apvo ridje ripare ne mazefu wa Moroni, ni wahe Bambao, ridje rikentsi rihadisi, rieleze wandru. Wandru waone kwa wakati wahe mashuhuli yale hiyasa ila, wandru kwadja kwenda hazini. Halafu, apvo sirikali ika perdant par rapport hawa, no kutria continuer mashuhuli, hata ndja mwe maulida, apvo administration ngedjo paralysé. Si ma préfet, apvo sisi pvatsu ngandjo ndziani, nde raeleze maraya, watsudjo enda wandru wa tarajamu, si ndo wadjina. Sha yo kandza rieleze namna iyo. He mada inu ndo rikamilisha taarifa habari na ngaridjo virilia harumwa ze mada muhimu zaka zaipanga. Omdji wa likoli wa Hoana ufanyishiha ye mfumoraru yinu. Msomo uhusu uvirilizi wa ze bandari ngawendeleao harumwa omdji wa ezi wa Moroni. Utrilwa ndziani na Interpol. Ele jumba la biashara na swanaa na utamaduni ha pvwadzima na mashama mendji wafanya maboneso yahusu ze swanaa na utamaduni ye mfumbili ya djana. Marahaba mendji wangalizi, ngaridjo parisana ye masihu ya maudu we saa 2:30. Masihu mema. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.